Hming ka sawi ngei ngei ngai a. Hming chu in hre theuh tho ang a, mahse, a roll number in la hre kim lo. Roll number 22 ka nia, chuanin, heta chuanin training la, ti hi training lak a ni ve ang chu. Chung chu ka sawi chak zawk a, kei chu, khan chu. Thil kan tia, a huna lo par chhuak ṭhin te, a huna lo ṭha chhuak ṭhin te ang hi training la ṭha, training la an ni ṭhin a, entirnan a, hei, band lampang chu ti lo ta ila, football-a lo tehkhin ta mai mai la, tlai tin practice ṭhin kha, kar khata vawi khat practice khan a tluk thei lo. Kawng engemaw ah tal khanin a hma sawn ngei ngei, ti china te ber a chilh a sawi ang deuh ang kha. Aw, a chilh te pawh ni ang, mahse khang kha kei chuan discipline ka tia, discipline nei ṭha kha, training la ṭha. Aw, a tak taka tuma training a lak chuanin kha a tumna kha, amah khan theihna kha a awm belh zel a ni tih kha. Keimahin a lang ṭhin a tia na, an football bawk chu an ta se, hetah training an la char char ta, training la lo te nen kha chuanin, entirnan tournament lian thamah te kha lo tel ta se, training la ṭha lo kha chu a fit ṭha thei lo a ni. Mahse, training la ṭha kha chu tlai tin exer la kha chu eng nge a fit lo zawk ang. A fit loh nan khan exer a la miah lo, a fit ṭhat nan te, a rilru a nun nan khanin exer a la ṭhin a ni. Mahse, exer kan lak ṭhat loh kha chuanin exer la ṭha lo kha engtin nge a rilru kha a nun viau ang maw? Engtin nge taksa kha a fit ṭhat viau ang? Exer a lak ṭhat a ngai lawm. Kha tah tak khanin training kan lak hi, keimahni a hmasawn tum nan hmang a. Entirnan a peih loh chang te pawh lo awm mahse, phur tum, phur luih tum te kha pawimawh kha kha. Training lak pawimawhna a nia. Training kan lak na pawh chuanin, entirnan training la rau rau pawh hi hmasawn leh hmasawn lo hi awm thei vangin, mahnia mi rual elna ang te neih hi a pawimawh tih kha sawi duh a ni.